Guagliù, buon pomeriggio, siamo sempre qui alla Street Sound e guardate un po' chi è venuto a trovarmi, un grande autore, un grande amico, un pilastro della storia della canzone napoletana. Eccolo qui, ve lo presento subito, il maestro Franco Percopo. Buonasera, e che grande presentazione, ma mo quanto mi costa sta presentazione? Maestro, niente, niente perché vi voglio bene, siete una persona umilissima e ho una stima e un rispetto per voi che va al di là di tutto. Eh, per me è un piacere essere qua, venirti a trovare, sei una bravissima persona, un ragazzo serio e per bene, che in Sant'India, guagliune serio e per bene, non è che ce ne stanno assai. Eh, maestro, ma cosa fondamentale? Salvatore Strada, un nome, una garanzia. Una garanzia, ma su solo per bene o ci fa qualcosa? No, eppure sape fa canzoni. Senza sapere fare canzoni qua non ci voleva proprio, diceva, chi ma faccio? Si dice, fatte le cucchie meglio te, Eh, o come te perlomeno, e eh, mettici spese, lui è un ragazzo in gamba. Grazie mille maestro dei complimenti, un bacio a tutti i nostri Ciao. amici. Ciao Ciao. ragazzi.